Mabwana ndikhulupirira kuti anthu ambiri mwamva nkhani yomwe yachitika ya suwedi. Suwedi ni munthu mmodzi kungokupatsani ka hit chabe. Ndi munthu mmodzi amene ali olemera kwambiri, ali ndi magalimoto zake zopuma mu Lilongwemo. Okay? Ndiye anali ndi mkazi amene wapezeka kunena kuti akuti mwana si wake according to DNA. Komano chomwe ndikufuna kunena kwa Malawi ndichonena kuti mzimayiyo ali ndi mwana wang'ono, right? Komanso amalawi pakati patakhala tikunena kupanga encourage anthu ena osamapanga commit suicide, kufika popanga point yopanga suicide, people they need to speak out chanchani. Okay, this is why ndikuyankhula zimenezi. Chichitikire ni issue ya mzimayi amene yoyo. Azimayi ambiri, anthu ambiri yo busy posting ma status, ma Facebook, Instagram, TikTok, you name it, and mukumpanga accuse mzimayi, mukuseka, zambiri mbiri zomwe zikuyankhulidwa. And mzimayi wafika pochotsa Facebook page yake chifukwa choti anthu akuyankhula zambiri mbiri. And kwa ineyo I feel so bad kunena kuti instead of protecting people, komano with the one we are pushing them to the rope of suicide. Can't you see this? And come matters worse, anthu mukumaposta ma pictures ena mwana yonso alipompo, which is very bad. This is very bad. Amwene aliyense amalakwitsa. I'm not trying to defend what she has done or what happened. Komano aliyense in life amalakwitsa. And there's no need kufika point yonena kuti kumaposta picture ya mwanayo. It's wrong, guys. It's very wrong. Some other things, let things go on its own. And the adawa wa suwedi, kwa ine adawa ndi mbuli kwa mbili. There's no way you can treat a woman like that. Kufika ponena kuti kuposta marizata DNA pa social media, kuposta mapicture yankazi pa social media, muntu onena tu wakhala naye olata kulakwira chantundu all situation. In this situation, this guy is not a man. Ndi mbuli ya chuma. He's an idiot. I'm sorry to say this. Komano to treat a woman in such a way, this guy is an idiot. No man in this lifetime should treat a woman in such a way. This is very wrong. And I think lots of men, you need to learn from this. Whatever happened in life, whatever happened, no matter how wrong a woman is, guys, this is not the way to go. This is not the way to go. Rather, let the woman go in right terms, not like this. Don't be an idiot. You're such an embarrassment, Suwedi, to the men of this world. A man like myself. I'm sorry to say this, but guys, let's not push this lady to the suicide line. Please, let's love her and protect her. Thank you.